No nii, tere taas, ma praegu vaatan siin, et kuradi, ega mind ühe selle kliendi juurde mitte kunagi ei kutsutada, nüüd aga tahtis edevalt, et saaks seda YouTube'i panna, mõtles välja mingi tühikegu probleemi ja nüüd ma pidin tulema. Mina pole midagi välja mõelda. Ei käi, no, see korda. Aga eelmine kord käis? Eelmine kord käis, no käik hakkab kohe vaata, kui varsa ma tead. No vaata, ma Karule kõhtu vaata, mis auto siin on. Kes mäletab see kust pilli? Millal me viimati nägime seda autot? No tere jõudu! Märtsi kuus, jah? Täna meil juba september kohe. Ei ole, meil on august. Ja küll, on küll august, jah. No aga ma vaatan, mis sul siin karus kõhus on. Vaatame, näeks klepeks seal, mille see on. Organisaiser. No sellepärast ma tulingi. Tegelikult ma vaatan, kas see probleem on nüüd välja mõeldud või on päriselt ka olemas, aga ühesõnaga probleem pidi olema, et tühi käik hüppab üles alla. Ja diagnoos on, et on, kas midagi jääb kinni või on mingi õhu leke tekkinud. On nii. Äkki mingi uus. Kui ma teaks, ma õrusin oma kristallkuulis, ei öelnud. No vaatame. Osa kuri võimles, siuke offroadi meestel on omad laptopid ikka olemas see. Sellega, see pidi olema nii kõva, et sellega saab autoga üle sõita sellest. Aga kui vihm peale, selle saab tead millest kasutada tungrahu alusena ka. Aga sul tõkis kingaks? Jaa, ei, meil on ta tungrahu alusena kasutada. Et kui ei ole kuugi peale panna, maapind pehme, saab selle veel alla panna. Aga siin on sellest asja, see ei ole nagu üldise pildi jaoks kõige parem, aga kontentile jaoks kõlvub võibolla. Kuule, aga millal järgmine võistus on? 26 septembri hommikul startib see auto, kus konkurentidega Eestist Rumeenia poole, mägedesse. Pooltes kuud on aega siis? Kuus nädalat, jah. No ühesõnaga, miks mina tulin täna kiiresti? Ma tulin tavaliselt, et mu klientide juures kodus ei käi, aga siin pidi head ja paremat, siin pidi laud olema lookas, siin on kõik hüved, saunad soojas. Ja siis ma tulin siia tegelikult ainult pisikest asja vaatama seda tühi käiku ja vaatame üle, kas aju sees ka midagi paistab, sest ma pole seda autot, kui ma räägin pool aastat pole näinud. Ja kui suur võistus on tulemas, siis tasub korra üle vaadata. Sa oled sellise tööriistu näinud? Ma olen näinud üks asja, aga mitte kastama autodel tavasti ei ole vaja. Auto tehakse nii, et ei ole vaja sellest tööriist. Ja vaata, Jaona. Need vaata siia. Näed, seal on see segus juurde kui. Näite mulle lihtsalt kuidagi siit niimoodi valgust, et ma lihtsalt näen, kus sa asub. Vaata. Nii. Paneme selle siia. Ütle mulle, kui sa hakkad keerama, siis ma pandan kus käima. Oda, põnev, ma üritan ta nagu... Keeraks niimoodi, et sa keerad, et mulle on mul 1500 pööret vähemalt vaata. Oot, see on siin, ma räägin, teatud, kuidas see ammaste remontimine ühe teise koha kaudu teeb, on, jah? Või nüüd, ma võibust teitsa tagata. Oot, väga hea. Kus sa teed seda siit kuule? Võtta see see kõndi kätte. Või, jah. See poolikult otsas ju see tüüge, kui ma ütlen, see esitan selle alle, jah? Võtta, see on nüüd see... Ei ole näinud sellele pihta sellele kohale. See on täpselt, see on nüüd peenem teadus. See pole midagi, siin mõned autod on meil palju kavalama teidud. Oh, nii. Kontramuuter lahti. Võtta, nüüd sina tõmbad, võtta korra. Nüüd tee siuke liigutus, et võtta see otsust ära. Ma keeran kontramuuteri, või selle lahti koos kontraga. Nii, sain. Ma panen selle tagasi otse. Nii. Tegelikult sa pead keerama ala pool tiiru võibolla isegi. Jaa, no nüüd on see hetk, et sina võid kontramuutrit kinni, siis ta ei keera seda muutrit kaasa praegu täiline. Saad aru? Jaa. Ja mina saan siit keerata nüüd peale, pööret. Ma keeran natuke ära juba. Ma tulen näitan sulle, kas üles pulu või alla poole. Võtta, oota. Jauno ei hoidnud, oota kõrval, jaa, ta ei hoidnud õiges kohas seda. Ma ei näe. Jaa, las olles, ma teen ise. Nii, nüüd on mõtlem pool tiiru keeratud. Nii, pan käima. Pane. Keera üle, keera lahti. Keera veel või? Jaa. Thank you.
niimoodi keeran nüüd kinni. Korraks vaata, ta hoiab siit tüügega mootorit ka, et me peame ootama kuni paar 30 sekundit, siis ta jääb stabiilselt. Ja aga nüüd me ei tea ju, muud on seal, jah. Oota, aga paneb käima või? Muud varianti ju ei ole, jah. Siis mul on käsi ees. Ei ole, kui sa peaaegu lähed, siis nüüd saad otsas seal. Paneb või käima, ootus teed. Panen. Natukene võid koomamale keerata, aga mitte palju. Kontra kinni, jah? Koomamale keerata. Kinni. Sina ära keerata. Sa võid keerata mingi viisse ja sa saadab ühel peal nagu koomamale. Koomamale? Jah. Võid palju, vaid natukene. Ma näitasin, et ma olen saada prosse, et ei tõusnud. Ma kuulesin seda nädalavahetuse seda WRC-d ja siis seal öeldi ka, et 2-eurosed seibid keeravad kõik perse. Seal ma muidugi üldse aru saa, seal on niisugune tiim on taga, vennad ikka remondi jõudnud. Aga no lasta jah, meil siin proovin põlva. Ja see ei ole meie, ütleme siis, kritiseerida, jah, kuidas nendel läheb või lähe. Aga põhimõtteliselt saime tühi käigu niimoodi korda, et tal on pandud Evo mootorile on pandud Honda tühikäigu mootor. Põhimõtteliselt, kui teed seal 100% lahti, siis sellest õhust ei piisa, et toita ära see mootor. Ja Segu Siiber ilmselt on siis, no muidu algselt on ju Evo 10 mootoril ju, siis ma panen auto seisma, räägin täpsemalt. Algselt on ju Evol on üldsegi elektriline Segu Siiber, aga siia on pandud mis auto Segu Siiber? Sama Honda. Honda Segu Siiber on pandud, jah, trossiga. Selle pärast pandud, et kui me seal kuskil maa all sõidame vahepeal, siis see on trossiga. No ma saan aru, et on mehaaniline asi, et see ei ole VCS, mis hävib, eks? Selja katke. Jah, ainukene mure on nüüd ajaga juhtunud, et see Segu Siiber on sellise koha peal, et sinna ei pääse ligi, see on siin mootori taga põhja all käiguvasti peal. Ja see on ilmselt läinud vähe mustaks ja rohkem kinni jäänud kui algselt, kui seda autot sai kunagi aastat tagasi seadistatud. Ja nüüd kui tühikäigu mootor teha 100% lahti, siis ikka ta ei suutnud sinna target pööret saavutada ja siis ta võimles seal ja proovis ja katsetas, aga ja sõesti jagun, nüüd me keerasime Segu Siibri, nagu ta näid siin põhja all, selline ambaarsti tööriistadega tagumiku kaudu, keeras selle põhimõtteliselt siis tühikäigu jaoks veidikene irvakile ja nüüd ma sain siis tühikäigu mootoriga siin seades. Ma pean vale asja vajutan.
Nii, base seades ma sain nüüd duty tabelis, ma sain siis tüügeigu mootori asendi ära seadistada ja nüüd tal on võimalus maha võtta seda pööret ja tõsta seda pööret, et mida ennem ei olnud. Näita tööriist. Auto-apteeki paneme need sellise komplektine. Sellega võiad sealt. See tüüge ja reguleerimise aparaadid. Sellega lähed siit kaudu niimoodi. Abinud. Seda keerata ei saanud. Selleks oli juba veel kolmas special tool on selle asja nimi oli juba teha. Professionaalsed ülealpoolt lähendas. Professionaal lähendas õige asjaga. Tavaliselt. Ja selleks oli vaja võtta õhu toru ära. No ikka juhtub. Vaata ei ole kõikide asjad veel mõeldud. Kõike on saama remontida. No. Laiskus on edasi kiigi juhu. Kõrge tegelikult lennuki tõus ei remondita, et me teeme neid ka maal peale. Jaa, aga selleks läks nüüd mitu nädalat enne kui aru saada, mille see jama üldse on. Ja lisaks sellele tüügeegu jamale on ka see, et Lambda Andur on surnud. Kahjuks küll kolm aastat on meil ära käinud, väga hea on olnud. See on kulumaterjal, kolm aastat on piisav aeg, et üks Andur võib vaest. See on sõitnud tegelikult selle autoga 13 000 kilometrit. Ja vee all, vee peal, liiva sees, muda sees, tünod, kõik asjad. Ei, tega ei juhtu midagi, kui ta väga kuuma ei saa, aga see praegu täitsa hüppab üles alla ja parem oli see lahti võtta. Ja kui ta lahti on, siis ta ei reguleeri seal midagi. Ja kui ta oleks nüüd surnud, ühele poole jäänud kinni, siis oleks aju teinud sellest välja ja oleks unustanud selle Lambda ära. Aga praegu oli asi selles, et see Lambda näit hüppas üles alla, üles alla, üles alla. Tema arvates see oli vahepeal õhku, vahepeal oli kütust. Nii et selle likvideerisime ka ära ja nüüd ma ootan, et Ardo teeks Lambda anduri vahetuse ja siis ma saan kaugelt tal remote vaadata üle, kas kõik on korras nagu peab. Proovime lähedalt ja teeme selle homme ära enne, kui see reisile lähed. Ühesõnaga, lähen kaugel ära ja see hakkab jama pihta, jah. Aga me praegu veel teeme siin külmkäivitused veel läbi ja vaatame üle, et kõik on korras, et võibolla on vaja seda ambarjasti tõõrista veel siin. Noh, loodame, et jääle. See on päris keeruline, nervuse ülesanne. Ma saan aru, miks aastaks 8 aastat õpiteks, et siis oled algaja jääles. Jaa, sul on mingi anekdoot ka selle kohta? Ei, see ei ole avalikusele. Seda ma räägin korras vaikselt. Ühesõnaga, nii see asi käib. Auto on katki, tuled kohale, tõmbad oma Tesla bagasist laptopi välja. Teed korda. Ja teen korda. Väljad viga ei olnud rauas. Ei, ma panin diagnoosi ära, nii et siin ei ole isegi kaheti mõtlemist, mis viga oli. Aga soovime edu ja ma lähen nüüd järgmise kliendi juurde. Tšau! See oli see põhiülesanne. Noh, räägi lõpuni. Räägi, et maal oli see mitte sellepärast, et auto remontida, siin saad jupiks see kontentide jaoks. No ainult meie vaatajate jaoks. Nende jaoks kõik on.